Ih hnoi mbuo faaux ndeic mingh gaeqv lai. Lai zuangx wuov tiux ndeic. Kungx faaux qiex hnangv. Yiem wuov biauv maaih hun zuangx daaih. Se zuangx lai mv tiux ndeic. Daaih gaeqv lai caux gaeqv deix gorqv-maeqc nqaauv. O, laanh taux ndeic aqv. Mv deix se gorqv-maeqc nqaauv. Naaiv gaeqv duqv i buix daaih. Mv deix naaiv zoqc haic mv nangc gauh nyie. Taux ndeic aqv. Naaiv deix se la'maeng caux dapc-sopv. Wuov biauv maaih hun zuangx daaih, daaih naaiv ndeic zuangx lai. Aengx mv zungh naaiv se dapc-sopv. Naaiv cuotv biangh daaih naaiv. Hnangv hlang naaiv. Mv zungh se yie mbuo naaiv heuc dapc-sopv, mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc? Yie guei heuc zoux dapc-sopv hnangv bei orqc. Zuov dangh aac. Yie mingh sau ka'ndeic aqv. Mangc gaax maaih ngongh maaih maaz bieqc ndeic mv maaih aqv. Aav dangh ngongh bieqc ndeic nyanc nzengc lai. Faaux dangh qaqv ndeic mangc gaax, maaih ngongh bieqc mv maaih. Maiv mangc aqv, dangh ngongh bieqc ndeic nyanc nzengc daaih mv maaih lai nyanc. Naaiv mv deix naaiv se gu'maeqc nqaauv. Bun hnamv zuangx liuz maeqc maeqv liuz. Naaiv Iu-Mienh waac se heuc zoux maeqc nqaauv mv deix aqv. Mv deix se miuv. Naaiv ih hnoi se dapc za'gengh hei hlatv mingh. Ziex ndau mangc gaax maaih maiv. Dongh hnangv se a'lomc maaih ngongh bieqc ndeic, Zuangx zunv lai-maengv se ngongh nyanc nzengc. Oix zuqc daaih mangc gaax. Laauc zunv ndau ndiangx wuov, ndau zungh ndiangx hlang ndau wuov, yangh naaiv qiex. Ndau qaqv nor se bieqc mv duqv aqv, yietc kaaix lomc hnangv. Mv maaih beiv. Mangc dangh huaav deix biauv oc. Maaih yietc i norm se maaiz. Mv maaih ngongh lorqc, mv maaih ngongh bieqc lorqc. Nzuonx aqv, aengx dauh nzuonx aqv. Nziex ndiav ndeic mingh nyei zanv, gu'maeqc nqaauv se nzuonx aqv. Dangh hmuangx nzengc. Naaiv a'ciangv yie jaav-jangv faaux liuz wuov diuh gauv. Taux lai daaih. Naaiv maaih zungh gu'maeqc daan naaiv. Mv zungh se gu'maeqc daan. Lungh hlorngx daaih nzangc lamh mv maaih lai nyanc aqv. Lai-maeng naaiv, dopc sopv naaiv, naaiv, dopc sopv cuotv biangh aqv. Nzuonx naaiv nziex ndau ga'ndiev nyei zunv maeqc gauv nzuonx aqv. Mbuo i dauh yietc dauh njiec buix se. Mv deix se gu'maeqc nqaauv. Gaeqv nzuonx mingh buov douz, yienx douz, zorqv dungz siaaux uix dungz. Zorqv zaqv dangh yie nyuoz maah. Zorqv nzengc mingh an zunv yie naaic. Naaiv se mbu'jorngx hingh guan gong, guan gong. Mangc gaax ndau mv zungh gong gaaix aqv. Gong gaaix cuotv biangh aqv niaa. Mv zungh se gong gaaix. Cuotv biangh aqv. A'teix daux tih hnoi Jangx biouv se biouv zuoqc se siqv siqv nyei mv deix mv zungh aqv. Yie maiv hiuv duqv mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc, gorngv se yie mbuo naaiv se heuc zoux gong gaaix mv zungh aqv. Naaiv ninh nyei normh naaiv. Naaiv aengx ziux faatv deix, mbuo muoz-doic mangc. Naaiv. Mv deix se ninh nyei biangh. Duqv zunv bieqc nzuonx aqv. Yie se nyiex ndor buix maah ndau wuov. Mv buix se camv camv nyei, camv diev mv buix. Naaiv. Nyiex zunv buix se yiem ga'ndiev gu'kuotv nyiex taux guaix nqorngv maah mv buix aqv. Haih baac. Qiemx maiv duqv sin mborqc. Ih, duqv mv guaix aqv, yie aengx mingh nyiex zunv ndau buix cuotv nzuonx aqv. Nyiex zunv nzuonx aqv. Yie mbuo naaiv Iu-Mienh se oix zuqc hnamv nor deix mingh ndeic, gaeqv gu'meqc nqaauv, gaeqv lai, cingx daaih duqv nyanc. A'cangv se faaux qiex nyei, aengx qiex. A'cangv fih lai nor zoux gong kuinx nzuonx fai? Hopv diuv se oix zuqc mingh meih mienh maah, oix zuqc mingh cingv mienh mborqc. Mienh horc aengx daaih cingv mbuo, mbuo zungv oix zuqc mingh cingv mienh aqv. Maaih mingh maaih daaih aqv. Mv baac lorqc. Duqv zunv bieqc nzuonx aqv. Nyiex zunv naaiv yie guai yietc norm. Yie nyiex zunv naaiv. Duqv nzuonx aqv oc.